Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera, selamat petang, ya. Diucapkan hai Dudurians. Ya, terima kasih, ya. Bersama Mem Mazia pada petang ini, alhamdulillah Mem Mazia dari Biskut Cheese nikmat dalam setiap suapan. Jadi seperti biasa, Mem Mazia berada di Facebook Official HQ, ya, di IG Official Biskut Cheese Official HQ dan juga di Zoom, ya. Okey, jadi topik kita pada hari ini seperti biasa pada petang-petang ini, ya, kita lebih kepada minda yang sihat, ya, lebih kepada minda yang sihat. Kalau tengah hari Mem Mazia pilih untuk sembang tentang leadership, ya, pada petang hari seperti biasa, ya, fokus kepada minda yang sihat. Jadi santai-santai pada petang hari, ya, 11 cara meningkatkan keyakinan diri, ya. Yang ini lebih kepada diri sendiri, ya. Keyakinan diri tanpa hiraukan orang lain, ya. Yang pentingnya diri kita, sebab keyakinan diri adalah, ya, dia berasal daripada pemikiran kita, ya. Dia berpunca daripada minda kita, pemikiran kita, ya, dan boleh dibantu dengan, ya, kalau kita boleh kawal sedikit pengeluaran hormon. Macam mana nak kawal pengeluaran hormon? Tapi pengeluaran hormon ni biasanya secara tidak terkawal, tapi kita boleh mengawal pengeluaran hormon ini dengan latihan. Kita, ya, sentiasa praktis, buat lakukan, amalkan, ya, amalkan macam contohnya pengeluaran hormon yang boleh kita kawal. Yang boleh kita kawal itu kita biasa naik pentas. Memang pertama kali bila naik pentas itu, of course kita akan rasa gemuruh sebab hormon kita keluar dengan sangat banyak sebab kita tak biasa. Jadi otak kita akan, ya, memaklumkan kepada kelenjar itu bahawa ini adalah suasana yang tidak biasa, kita lakukan. Jadi kalau kita sentiasa naik pentas, ya, naik pentas, kali pertama gemuruh, kali kedua gemuruh, kali ketiga akan berkurang, kali keempat akan berkurang, 5, 6, 7, 8, 9, 10 dia akan gemuruh itu berkurang. Itu menunjukkan bahawa kita boleh mengawal pengeluaran hormon kita dengan latihan. Jadi okey. Petang ini meningkatkan keyakinan diri. Bagaimana untuk meningkatkan keyakinan diri? Okey. Ya, terima kasih yang baru join. Ya, yang baru join. Alhamdulillah. Ya, Assalamualaikum. Jadi kalau boleh, ya, maklumkan kehadiran anda, ya, untuk kita sama-sama mengeratkan silaturahim, ya, di alam maya ini. Itulah cara kita mengeratkan silaturahim, iaitu kita sapa menyapa. Hai Asyaru Usamah, Asyari Usamah. Okey, terima kasih bersama dengan Mem Mazia walaupun seketika. Ya, sekiranya anda dapat meluangkan masa, alhamdulillah. Jadi kalau tak dapat, bolehlah on dengan voice saja, ya, sambil buat kerja. Okey, 11 cara meningkatkan keyakinan diri. Yang pertama adalah, ya, kita eratkan hubungan kita, ya, pastikan hubungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala itu adalah hubungan yang baik, ya. Hubungan yang baik. Hai. Hai. Okey, view.
Hai Ahmad Syahmi Jalaluddin. Hai, terima kasih ya stop by bersama Mem Maziah. Ya, jadi yang pertama adalah kalau berkaitan dengan minda kita, kita hendaklah jaga hubungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Itu yang paling penting. Ya, kita jaga hubungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala, kita akan rasa lebih yakin pada diri sendiri. Ya, kalau kita jaga hubungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab ya, Allah Subhanahu Wa Taala akan sentiasa menjaga kita. Jadi kalau kita yakin ya, kita jaga hubungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala, dan ya, rangkaian yang jaga hubungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala, jaga hubungan dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya, jaga hubungan dengan ibu bapa kita. Ya, kalau kita dapat menjaga hubungan ibu bapa kita dengan saudara mara dan sekeliling, ya, sudah tentu kita akan dapat keyakinan diri secara tidak langsung. Ya, itu yang paling penting, sebab keyakinan ini, diri ini, dia berkait dengan minda kita. Ya, jadi dia lebih kepada minda. Keyakinan adalah lebih kepada minda. Jadi untuk kita mengawal minda kita, jadi kita hendaklah sentiasa peka, ya, peka tentang hubungan kita, ya, hubungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kalau kita sentiasa melakukan apa yang disuruh oleh Allah Subhanahu Wa Taala, maka kita akan jadi lebih yakin pada diri sendiri, ya. Sebab kita tahu bahawa ada yang menjaga kita, ya, ada yang menjaga kita, dan kita yakin pada Allah Subhanahu Wa Taala, maka dengan sendirinya kita yakin pada diri kita sendiri. Okey, itu yang pertama. Okey, hai Nurul Amira Abdullah. Ya, terima kasih bersama Mem Maziah. Ya, okey, jadi yang kedua adalah kita mulakan hari kita dengan positif, ya. Kita permulakan hari kita dengan positif. Ya, kita bangun, kita doa, ya. Kita doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Okay, jadi mulakan hari dengan positif. Jadi kita jangan bersangka buruk, ya, sentiasa bersangka baik. Ya. Okey, sekejap. Hai, terima kasih masih bersama saya. Okey. Jadi mulakan hari dengan positif. Jangan okey. Jadi kalau kita boleh maafkan orang, ya, kita bersangka baik, ya. Kita mulakan dengan hari dengan bersemangat, ya. Jadi insya-Allah, ya, kita akan lebih yakin pada diri sendiri. Jadi tidak ada yang lebih menyedihkan apabila kita mulakan hari kita dengan perasaan yang tidak baik. Jadi mana saya punya, okey. Bateri dah habis. Bateri. Okey, yang kedua ialah simpan matlamat harian kita. Ya, simpan matlamat. Jadi setiap hari ketika kita bangun dari tidur, kita hendaklah mempunyai apakah matlamat kita pada hari tersebut dan apa yang kita nak capai, dan seelok-eloknya kita senaraikan matlamat kita dan tulis sebelum kita tidur. Jadi kalau kita bangun tu, kita sudah ada senarai yang kita hendak laksanakan, kita hendak lakukan. Jadi kita lebih terancang. Jadi kalau kita lebih terancang, kita akan rasa yakin diri. Macam nak kalau kita tidak buat persediaan, maka kita tidak akan
dapat keyakinan diri. Jadi kena buat persediaan. Jadi itu adalah simpan matlamat harian kita dan kita tulis sebelum kita tidur. Jadi apabila kita dapat selesaikan senarai matlamat kita, maka kita akan rasa lebih yakin kepada diri sendiri. Okey, itu yang ketiga. Okey, yang keempat, hadiahkan diri kita sendiri, ya. Kita hadiahkan diri kita sendiri, apa yang kita suka kita hadiahkan, ya. Kita contohnya kalau kita capai sesuatu matlamat itu, okey, katakan kita nak makan di restoran yang kita suka. Okey, kalau kita capai matlamat itu, okey, kita raikan kejayaan kita dengan kita pergi ke restoran yang kita suka, kita treat, kita hadiahkan pada diri sendiri. Ataupun kita beli sesuatu yang kita inginkan apabila kita mencapai apa yang kita tetapkan, ya, sasaran yang kita tetapkan. Kalau kita capai, maka kita hadiahkanlah diri kita dengan apa yang kita suka. Jadi senaraikan, okey, kalau berjaya ni, kita pergi makan di restoran, ataupun kita hadiahkan katakan yang kita minat, ya, hadiahkan yang kita kalau kejayaan itu besar, bolehlah kita hadiahkan katakanlah handphone, ya, kita beli yang baru untuk memudahkan kerja, ya, memudahkan kerja kita, melancarkan task kita, ya, dan melaksanakan tanggungjawab kita dengan lebih lancar. Jadi bolehlah itu sebagai hadiah kita setkan. Kalau capai target, okey, kita beli sesuatu untuk diri kita sendiri. Ataupun ada yang, ya, simpan beads, setiap bulan, okey, beli satu beads. Kalau capai target, belikan satu beads. Jadi secara lama. Okey. Sekejap. Ini banyak betul? Satu, dua lebih. Dapat dia? Ya? Dapat. Azriku. Okey. Okey. Ambil dulu. Hai. Bye. Okey, ada rezeki, ya, dapat ikan yang dipancing, ya, ikan cenahak ke ikan cenahak. Kalau harap-harap ikan cenahak, tak tengok lagi ikan apa. Okey, terima kasih yang bagi ikan yang dipancing di Singgah Dia Bagi. Alhamdulillah, rezeki memang, ya, pada hari ini. Ya, nak masak apa hari ini? Okey. Dengan ikan yang dipancing, mesti rasanya sedap, ya. Okey. Yang kelima, ya. Yang kelima, untuk keyakinan diri, ya, biasanya kita kena tekankan penampilan kita. Okey, penampilan kita. Kadang-kadang kita bagaimana kita nak rasa yakin diri, ya. Jadi kalau kita ikut kata hati, ya. Kalau kita kadang-kadang kita tengok hari ni, okey, tengok baju nak pakai baju warna merah. So jadi kita pilih apa yang kita rasa suka, kita rasa selesa, dan kita jaga penampilan kita. Jadi tekankan kepada penampilan kita supaya kita yakin, ya, yakin pada diri kita sendiri. Kadang-kadang tengok tu hari ni nak pakai baju biru lah. Jadi kalau kita rasa kita pakai baju biru, kita rasa yakin diri. Ataupun kita, ya, pakai perfume, baru kita yakin diri. Dan, ya, kalau tak pakai, kita rasa tak pakai, katakanlah tak pakai foundation ke bedak ke, kita akan rasa macam tak yakin diri. So kita pakai, ya, sehingga kita rasa kita yakin diri. Ya, begitu juga dengan pakaian.
Ya, tak semestinya pakaian berjenama, tetapi kalau pakaian berjenama itu membuatkan anda yakin diri, yes, okay, just ikut saja. Ya. Jadi ikut kemampuan, ukur baju pada badan sendiri. Biasanya kalau kita rasa yakin dengan sesuatu brand, ya, kalau yakin dengan sesuatu brand, maka hendaklah kita ikutkan, ya, kata hati kita, ya, tapi biarlah ukur baju pada badan sendiri, ya. Jadi kita tekankan kepada penampilan diri supaya kita yakin. Kadang-kadang kita rasa macam kalau pakai baju yang selekeh, kita tak rasa yakin diri. Maka itu menunjukkan bahawa penampilan kita juga memainkan peranan dalam keyakinan diri, ya, dalam keyakinan diri. Jadi biasanya brand memainkan peranan. Kalau kita rasa pakai pakaian yang branded baru rasa yakin diri, just okay. Ya, kalau kita mampu, just okay, kita on saja. Ya, kalau kita tak mampu, setakat mana yang kita mampu. Ya, kalau tak beli banyak helai, beli satu helai. Ya, itu mungkin untuk yang occasion yang yang special occasion. Jadi untuk penampilan diri. Hai Arina, hai Triple White, hai Suhaila, hai Nisha Azman, hai, terima kasih bersama Memazia pada petang ini, ya, tentang 10 cara, ya, untuk meningkatkan keyakinan diri. Tapi biasanya, ya, kita praktis, ya, kita amalkan itu, dia dapat keyakinan diri. Okey, yang kelima, tekankan kepada penampilan kita. Kemudian yang keenam, okey, pilih sahabat yang positif. Hai. Terima kasih bagi like. Ya, pilih sahabat yang positif. Jadi kalau yang positif ini dia akan meningkatkan keyakinan diri kita. Sebab sahabat yang positif ni dia akan berlaku jujur, yang baik itu dia akan puji dan supaya memberi keyakinan diri, dan yang mana kekurangan pada diri kita itu dia akan memberi teguran secara membina, dan dia ada cara-cara untuk, ya, memberi teguran ataupun memberi cadangan untuk membuat penambahbaikan pada diri kita sendiri. Jadi sahabat yang positif ini biasanya dia akan membantu kita untuk lebih berjaya, lebih yakin pada diri sendiri. Ya, itu adalah sahabat yang positif. So kita kena pilih sahabat yang positif yang boleh menegur kita, ya, dan supaya teguran itu kita dapat perbaiki dan seterusnya dapat meningkatkan keyakinan diri. Begitu juga dengan sesuatu yang kita lakukan yang baik, yang bagus, ya, yang terpuji, dan dia bagi maklum balas yang positif, maka kita lebih yakin dengan apa yang kita lakukan, dan kita dengan itu sebagai satu kayu pengukur bahawa apa yang kita buat itu adalah betul. Jadi sebab itulah kita perlu pilih sahabat yang positif, ya. Sahabat yang positif ini dia akan memberi pendapat yang jujur dan ikhlas, ya, untuk melihat diri kita semakin berjaya, semakin positif, semakin yakin pada diri sendiri. Jadi hendaklah kita cari sahabat dan circle yang positif. Itu yang ke-6. Okey, yang ke-7,
ya, kita hendaklah bergaul dengan masyarakat, ya. Kita hendaklah sentiasa bergaul. Sebab kalau kita tidak bergaul, maka kita tidak akan tahu bagaimana untuk bergaul. Bagaimana untuk membawa diri dalam masyarakat. Bagaimana untuk ya kita bertemu dengan masyarakat dengan gaya, dengan penampilan yang meyakinkan. Jadi kalau kita kena latih diri kita, ya, apabila bertemu dengan masyarakat, bagaimana kita nak bertindak, bagaimana kita nak bersikap, ya, bagaimana kita hendak respon kepada orang-orang sekeliling kita, ya, untuk menunjukkan keyakinan, ya. Jadi kalau kita menyendiri, ya, kalau kita menyendiri, tak suka bergaul dengan masyarakat, maka ini akan menyebabkan keyakinan diri kita akan semakin menurun, ya. Semakin menurun, semakin rendah keyakinan diri kita kalau kita, ya, lama tidak berjumpa dengan masyarakat. Contohnya sekarang ini dalam PKP, ya, kita tidak bertemu dengan masyarakat, tapi walau bagaimanapun kita dapat bertemu dengan masyarakat melalui media sosial. Jadi kalau dalam media sosial itu hendaklah kita respon kepada semua, ya, posting, kita bagi respon yang positif, ya. Itu adalah cara kita bergaul dalam normal yang baru, iaitu normal semasa PKP. Jadi semasa PKP, ya, kita hendaklah teruskan sosial kita dengan memberikan respon kepada posting-posting kawan-kawan kita, kenalan-kenalan kita, ya, supaya itu menunjukkan bahawa kita bergaul dengan masyarakat. Jadi kalau kita jadi silent reader, ya, ia tidak membantu kita untuk membina keyakinan diri, ya, terutamanya semasa PKP ini. Ya, semasa PKP ini kita hendaklah berikan respon yang positif dalam semua posting yang kita baca, ya, yang kita tengok. Jadi semua posting itu sekurang-kurangnya kita bagi like. Okey, itu yang ke-7. Yang ke-8, ya, dapatkan hobi atau pelajari kemahiran baru. Jadi ya, kita kalau boleh, ya, kita dapat bina hobi, kita dapatkan hobi dan pelajari kemahiran baru supaya kita sentiasa berubah, ya, berubah ke arah yang lebih baik, ya, berubah dalam keadaan lebih baik. Maksudnya kita tidak berada dalam zon selesa. Kalau kita sentiasa berada dalam zon selesa, maka keyakinan diri kita akan semakin menurun. Ya, kalau kita berada dalam zon selesa, keyakinan diri kita semakin menurun. Jadi kita hendaklah pelajari perkara kemahiran baru, kita hendaklah menghadapi cabaran baru, ya, supaya kita bersedia untuk menghadapi apa-apa ujian, apa-apa cabaran, apa-apa perkara baru, dan ini akan meningkatkan keyakinan diri kita. Jadi dapatkan hobi yang baru, ya, dapatkan hobi, ya, dan sentiasalah socialize, ya, untuk kita dapat keyakinan diri. Okey, so itu yang ke-8. Yang ke-9, bersenam dan mengamalkan hidup yang sihat. Ya, bersenam dan mengamalkan hidup yang sihat. Jadi kalau kita bersenam, ya, badan kita akan lebih segar, ya, dan hormon-hormon yang positif akan keluar, hormon gembira akan keluar, ya, hormon yang positif akan keluar. Jadi dengan bersenam, dia akan mengeluarkan hormon cinta, hormon kasih sayang, hormon hormon-hormon yang dikeluarkan, contohnya hormon testosteron, ya, endorfin, yang membuatkan kita rasa hebat,
Ya, hormon-hormon ini membuatkan kita rasa hebat. Sebab tu kita kena bersenam dan mengamalkan gaya hidup yang sihat. Ya, jadi hormon ini kita perlu pump keluar. Ya, kalau kita tak lakukan aktiviti, maka hormon ini kurang keluar. Ya, kurang keluar, iaitu hormon testosteron dan juga endorfin yang membuatkan kita rasa hebat dan berada dalam keadaan yang positif. Jadi dia akan juga menyihatkan diri kita, dan ini akan memberikan penampilan yang lebih ceria, lebih segar, ya. Jadi kita nak perlulah bersenam untuk mendapatkan meningkatkan keyakinan diri. Okey, yang ke-10, ya. Tips yang cara yang ke-10 iaitu kita membaca dan menuntut ilmu. Ya, tak boleh dinafikan. Hai Mawarni. Hai, terima kasih. Assalamualaikum. Ya, Kunadia Kuahmat. Okey. Terima kasih bersama dengan saya di di IG dan juga di Facebook, ya, dan juga di Zoom. Okey, jadi membaca dan menuntut ilmu. Jadi ini tidak dapat dinafikan. Kalau kita kurang ilmu, kita kurang keyakinan diri. Jadi kita hendaklah cari ilmu yang berkaitan dengan bidang kita. Kalau nak cari ilmu tu memang banyak, ya, banyak sangat. Jadi kalau kita nak shortcut, ada shortcut. Okey, kalau kita nak shortcut, mendapat keyakinan diri yang cepat, ya, kita fokus kepada bidang yang kita ceburi. Apabila kita telah menguasai bidang yang kita ceburi, maka selepas itu bolehlah kita tingkatkan ilmu dalam bidang-bidang yang lain. Jadi yang penting, yang paling utama, ya, kita tuntut ilmu dalam bidang yang kita ceburi. Ya, apa ilmu-ilmu atau kemahiran yang perlu dalam bidang kita. Jadi ini akan meningkatkan keyakinan diri kita. Seolah-olah kita tahu semua, sedangkan kita fokus kepada bidang yang kita ceburi, kita akan jadi master dalam bidang yang kita ceburi. Jadi master kepada bidang yang kita attach, ya. Kita attach. Jadi sebanyak mungkin kita dapat ilmu, maka kita akan jadi pakar, kita akan jadi pakar rujuk, kita akan jadi, orang akan bertanya kita, orang akan follow kita kalau kita pakar dalam bidang yang kita ceburi. Jadi itu tidak dapat dinafikan. Jadi bermulalah cari ilmu, menuntut ilmu, ya, apa-apa yang berkaitan dengan bidang yang kita ceburi. Jadi selepas okey, terima kasih bagi respon Ahmad Syahid, Tuan Ahmad Syahid. Terima kasih bagi respon. Jadi itu untuk menuntut ilmu ini, selain daripada membaca, kita boleh juga, hai Intan Azli, terima kasih bersama Mem Azia pada petang ini. Okey, selain daripada kita membaca, ya, untuk menuntut ilmu, kita boleh juga berguru, ya, kita boleh tengok live, ya, tengok live ini, ya, untuk meningkatkan, untuk menuntut ilmu, untuk menjadi pakar dalam bidang-bidang yang kita ceburi. Jadi bolehlah menghadiri kelas, ya, kita boleh cari maklumat, kemudian kita boleh bertanya, ya. Macam dalam live ini anda boleh secara interaktif sekiranya anda bertanya. Jadi bolehlah kita bertukar-tukar fikiran, ya, untuk mendapatkan ilmu yang lebih banyak, lebih tinggi. Jadi tidak dapat dinafikan, ya.
ilmu itu sangat penting untuk meningkatkan keyakinan diri. Kalau kita tidak ada ilmu, kita akan kurang yakin diri. Jadi dengan ada ilmu, ya, dan juga kemahiran, ya, kita akan dapat meningkatkan keyakinan diri. Kemahiran yang berkaitan. Katakan nak buat live ini. Okey, apa kemahiran yang berkaitan dengan nak buat live? So kita belajar, ya. Apakah tips-tips nak buat live? Apakah persediaan yang perlu ada? Apakah sumber yang perlu ada? Apakah perkara-perkara yang boleh memberi keyakinan diri kita supaya kita dapat buat live. Jadi kita kena belajar, ya. Di samping ilmu, kita juga kena belajar dapatkan kemahiran. Kemahiran itu boleh diperolehi dengan latihan, ya. Kita buat, amalkan, maka kita akan yakin pada diri. Semakin yakin, ya. Jadi di mana kita bermula, kemudian kita akan tahu peningkatan dalam diri kita. Janganlah bandingkan dengan selebriti ataupun pembaca berita, ya, pengulas ataupun pengulas rancangan. Kita jangan bandingkan diri kita dengan yang profesional, ya. Kita bandingkan diri kita dengan kita sendiri, asalkan kita meningkat, ya, ada peningkatan, maka keyakinan diri kita akan bertambah. Hai Siti Ruzana, terima kasih, ya, bersama dengan Mem Maziah pada petang ini, alhamdulillah. Okey, itu adalah yang ke-10. Dan yang ke-11, ya, sentiasa melihat ke belakang, ya. Apabila mengalami sebarang kesusahan dan kepayahan hidup, ya, kita lihat ke belakang, kerana, ya, ada yang lebih susah daripada kita, ada yang lebih kurang daripada kita, ya. Jadi ini akan kita dapat membuat refleksi diri dan membina keyakinan bahawa walaupun apa pun yang berlaku, pasti ada mereka yang lebih teruk daripada kita, ya. Yang tadi itu kita untuk mendapat keyakinan diri, kita kena sedar bahawa, ya, ada kalanya kita lebih baik daripada orang lain, ya. Jadi kita kena tahu, kita kena juga lihat ke belakang, ya. Dan kita naklah bandingkan diri kita dengan diri kita setiap hari. Ada peningkatan, ya. Hari ini lebih baik daripada semalam, dan esok lebih baik daripada hari ini. Jadi kita bandingkan dengan diri kita sendiri. Kita berlumba dengan diri kita sendiri, ya. Untuk setiap hari pastikan lebih baik, ya. Kalau hari ini katakanlah, ada kalinya kalau kita tak buat persediaan, sudah tentu kita kurang yakin, ya. Kalau kita tak buat persediaan. Jadi itu sebagai mungkin boleh dijadikan satu refleksi, ya. Jadi buat penambahbaikan untuk, ya, kita yakin pada diri sendiri. Okey, itu adalah 10 cara, ya, untuk keyakinan diri. Itu banyak tu. Tapi ini adalah untuk hari ini, itu adalah 11 cara meningkatkan keyakinan diri tanpa memikirkan orang lain, ya. Okey, jadi diharap memberi manfaat kepada semua yang bersama dengan Mem Maziah pada petang ini, ya. Sembang berkaitan dengan minda. Okey, ada tamu. Hi, thank you. 3 je. Okey, thank you. Cukup. Hai. Ada sambal udang petai, ya. Ada diberi sambal udang petai. Ini murah rezeki Mem Maziah.
Banyak dapat order Grab. Tak, ini sambal petai, rezeki. Tadi ikan. Ya, ikan apa tadi? Ikan ikan jenahak ini sambal petai ya untuk makan malam. Jadi rezeki memang Zia pada hari ini alhamdulillah ya. Okey, simpan dulu. Okey, terima kasih masih bersama dengan Mek Mazia pada petang ini. Okey, jadi ada poin yang kurang tak? Jadi kalau ada poin yang kurang boleh tulis di sini, boleh komen di sini ada poin yang kurang yang rasa yang apa? Poin yang cara yang boleh meningkatkan keyakinan diri anda. Ya, apa yang boleh kita tambah di sini? Jadi kalau ada yang boleh beri ada poin lain yang tertinggal mungkin pada pendapat anda, boleh meningkatkan keyakinan diri, jadi bolehlah komen di bawah. Sangat-sangat dialu-alukan supaya kita boleh berkongsi dan memberi manfaat kepada orang lain, kerana sebaik-baik manusia adalah manusia yang memberi manfaat kepada orang lain. Okey. Ini apa ni? Simbol apa ya? Okey. Okey, ada poin tambahan ya, dialu-alukan ya untuk manalah tahu anda mempunyai idea ya untuk tips atau cara meningkatkan keyakinan diri selain daripada apa yang telah Mek Mazia senaraikan tadi, sebab dia banyak poin yang boleh meningkatkan keyakinan diri. Hai, terima kasih Azalina bersama-sama Mek Mazia hari ini. Berada dalam circle positif ya. Terima kasih berada dalam circle positif yang itu poin yang Mek Mazia senaraikan tadi, poin yang ke-6 ya, pilih sahabat yang positif yang tadi. Tapi bolehlah ya pilih sahabat yang positif ya, berada dalam circle yang positif, itu lebih detail lah ya. Tadi Mek Mazia senaraikan pilih sahabat yang positif. Tapi kalau kita tambah ya, berada dalam circle positif, itu adalah mungkin poin yang kita tambah. Terlepas poin tadi, tak apa. Boleh tengok balik video Mek Mazia ini, insya-Allah ya. Boleh tengok balik video poin terlepas poin. Tapi boleh juga lebih itu lebih detail lah, lebih detail. Kalau pilih sahabat saja, itu mungkin kurang detail. Jadi kalau berada dalam circle positif, maksudnya kita berada dalam sekeliling, maknanya lebih ramai sahabat-sahabat. Ya, kalau pilih sahabat positif mungkin seorang saja. Ya, kalau dalam circle positif, itu termasuk ya rakan kerja, ya rakan kerja, rakan ya grup-grup yang berbeza ya. Jadi sahabat mungkin sahabat yang positif itu skopnya lebih kecil jika dibandingkan dengan berada dalam circle yang positif. Terima kasih Tuan Syahir. Okey, ada tips yang lain, kita sembang saja, kita tambah saja, sebab kadang-kadang yang anda bagi itu lebih detail ya, lebih detail ataupun lebih luas cakupannya.
Jadi itu adalah 11 cara meningkatkan keyakinan diri ya hari ini. Okey, jadi pada waktu petang ya, pada waktu 5.30 insya-Allah ya, Memazia akan lebih kepada untuk kita lebih kepada minda ya, minda yang sihat. Jadi minda yang sihat, fokus Memazia pada slot pukul 5.30 itu lebih kepada minda yang sihat. Slot pada pukul pukul 12, kadang-kadang 12.10 minit. InsyaAllah Memazia akan cuba buat tepat pada masa pukul 12, sharp pukul 12. Kalau pukul 5.30, sharp pukul 5.30. Tadi start pukul 5.40. Jadi lebih kurang itulah. Kalau sebelah pukul 12, Memazia pilih tajuk leadership ya. Leadership yang berkaitan dengan leadership ya, berkaitan dengan tim, berkaitan dengan organisasi, itu pada pukul 12 insya-Allah ya. Kadang-kadang terlepas juga sebab mungkin ada hal yang tak dapat dielakkan ya, berada di luar kawasan ya, kadang-kadang ada hal yang tak dapat dielakkan, ataupun kadang-kadang ada mesyuarat dan sebagainya, mungkin terlepas slot. Tapi kalau biasanya pukul 12 insya-Allah pada platform ini ya, insya-Allah pukul 12 adalah tajuknya berkaitan dengan leadership. Kalau pukul 5.30 ia berkaitan dengan minda yang sihat ya, minda yang sihat. Jadi terima kasih bersama dengan Memazia pada petang ini ya. Sekarang jam menunjukkan pukul 6.16 ya. Sudah berapa, lebih kurang setengah jam bersama dengan Memazia. Terima kasih menemani Memazia pada hari ini. Diharap perkongsian Memazia dapat memberi manfaat, dan sebelum Memazia undur diri, Memazia ingin ucapkan ribuan ampun dan maaf sekiranya terkasar bahasa, tersilap bicara, tidak sedap mata memandang, tidak sedap telinga mendengar. Mohon ampun dan maaf. Yang baik itu datang dari Allah, yang tak baik itu datang dari Memazia sendiri. Ya, niat Memazia hanyalah untuk berkongsi ya, dan memberi manfaat kepada orang lain, kerana sebaik-baik manusia adalah manusia yang memberi manfaat kepada orang lain. Jadi hingga jumpa lagi di lain slot ya. Sekian, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ya, seperti biasa ya, dengarlah jingle daripada Bisco Cheese. Bye. Wow.